Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle slime serisinin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Bakın ikinci bakın. İkinci. Şöyle açayım ben. Ben bunu elimle açamıyorum, ağzımla açıyorum ya. Boş ağzımla atıyorum. Açıyorum. Aa! Çok güzel bir şey. Çok güzel ya. Arkadaşlar bunu alabilirsin ana. Şöyle. Hop. Bu kırtasiyelerde satılıyor. Bazen petrol diye şey deniliyor. Slime, şaka slime'ı, petrol. Buna bidonun içine koydukları için petrol diyorlar buna böyle. Petrol bidonları oluyor ya arkadaşlar. O yüzden petrol diyorlar buna böyle. Böyle bir şey çıkıyor böyle. Niye kapattım? Atıyorum. Yine atıyorum. Atıyorum bakın. Ağzı çıkıyor şu an. Gel Bili gel. Gel hadi gel. Bir daha gel. Gel biraz da. Çıkarttım. Bir daha çıkarttım. İkinci çıkartışım. Ay. Arkadaşlar ben bunu ilk elime aldığımda sümük sanmıştım. Böyle sümüğümsü. Arkadaşlar biraz kamera oynamış olabilir. Kusura bakmayın. Ay açılıyor. Kalp şeklini aldı. Karışıklar. Ana niye kapatıyorum ki ben bunu? Şöyle deneyeceğim. Ana. Anam. Ana slime yırtıldı. Ama ben bunu bir daha yaparım ya. Kutuya koyup sallayınca oluyor sanırım. İğrenç bir ses çıkıyor. Su varmış gibi arkadaşlar. İlk aldığımda da ilk önce salladı. Kardeşimde de var. Şöyle göstereyim ben. Şöyle. Aynısı. Böyle ikisi kardeşler. Şöyle koyayım onu. Oldu mu bakalım. Aynı. Şöyle bir şey yapayım. Sonra içine koy bir daha sallayayım. Benim arkadaşım hani koptuğunda içine koyup salla diyordu. Bir süre boyunca sallayalım bakalım. Tamam. Açtım lan. Elimle açtım. Yine kopuk. Bunu bazı slime'ler yere atınca oluyor. Sekiyorlar böyle. Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Kendinize bakın. Like ve yorum atmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Hoşça kalın.